Come and see, O saint. The dream, the hallucination become truth. The angel made steel. By the fire that moves the piston, by the tranny on all high, by the cam and the U-joint, blessed be, there she lies, the magnum opus. There she is. This ain't her car. It's just a mess of parts. No, no, no. She's knowledge from the numinous, divinely inspired. She wills herself upon this world. Look! See, here. Divine meets drive shaft in a symbiosis of faith. Modded and made to measure. You want some of that old-time religion, huh? I got a classic whammy turbo high dog, huh? Hell yeah! Bulletproof and torture-tested. Ecstatically upgraded with chumbucket overdrive. Coils and springs, shocks and links, too. It's gotta be eight cylinders, nothing less. Yes, we will get there. Yes. First, we have to get her beautificial body. Show me where it is. Yes. Come. No time like the present. Come on, Saint. We must go. Der Magnum Opus. We will liberate her body from a place sad and strange. Wart einmal. The magnum opus. My life's work. Wie schaut denn aus? She is the angel combustion, becoming flesh or steel as it is. Was? Ich mag nix. Scheiß drauf. For the chariots of old when to die, a place I call the graveyard. But we must go in the dead of night, when the buzzard guardians are away on Ja, Mann, is ja gut. Auf zum Friedhof. Und jetzt hab ich auf Tape eine Karte. Wir nehmen Zeit. Liegt er da unten? Oh Gott. Eine riesige Spielwelt. Pass auf, der Friedhof, der ist da hinten. Ein Suchbereich. Ja, das kann man noch alles suchen, gell, wenn man mag. Mein Gott, schön. Total knockert. We are low on fuel. Fortunately, with Gastown comes the blessings of guzzolene. We should find enough fuel for us to make it to the graveyard. Ja, es mangelt an Treibstoff. Wo sagt er denn? Alle Fahrzeuge funktionieren nur mit Treibstoff. Klar, oder? Ich schau mal da hinten. Over there! Fuel cans! Grüß Gott, ich bin's. Maxchen. Jemand daheim? Nicht, oder? Pass auf, Schrottteile. Da haben wir einen Kanister. Da ist noch was. Seht das? Dann hätten wir das gleich mal. Empty. Scheiße, die ist leer. Ja, Chum Bucket. War schon mal nix. Whoever was here is long gone now, along with anything of use. There's fuel all around. Keep your eyes peeled. Keine Panik, da findet man schon was. A big steel gift box. What prizes do you hold? Da hab ich schon was. Scheiße, das ist ja leer. Ja, grüß Gott. Die drei von der Tankstelle. Deppen, weg da. Au. Ja, wir mögen noch. Ja, gut. Schrottteile. Pass auf, das nehmen wir mit. Da war der Kanister. Ja, warte mal. Thomas. Ich möcht doch das haben. Das brauch ich irgendwann mal. Wie schaut denn aus? Jawohl. Ein voller Kanister. Ja, wo ist der Tank? Da hinten. Fill her up, huh? All the way to the brim. Ja gut, laaf wieder. But let's bring an extra for refueling or blowing something up. Wo sagt er? Da is noch einer. Keep the car safe. Du bescheuert. Den haben se einfach da hingespawnt. Ja gut. Der Reservekanister. Now, let us make haste before the nightly hunters return. Ja, bist du zufrieden schon, oder? Ja gut, auf geht's zum Friedhof. Ich komme. Da hinten irgendwo. Der geheimnisvolle Friedhof. Wie schaut denn da aus? Nobody around. Their gate unguarded. Gasoline. Wo is doch der? Tor schwach. Rammen. So let's make this one count. Ach so, wart einmal. Moment, sprengen mer. Ja, pass auf, was sagt denn? Anzünden. Deckung! Geht das? Exultations! She's cracked open. Die Tor is schon mal geflogen. Hurry. Wardens of this place murder on sight. Der Friedhof. Ja, und wo is er? Das is ein Bug. Da is er. Die Buzzards. Ja. Die Buzzards, sind die daheim? The fiends that tend this catacomb don't like strangers. There are dangling man-killers everywhere. Tread careful. Oh, da, Menschentöter. Ja, Jump, cool bleiben. More traps ahead. Ja, Fallen. Relativ nutzlose Fallen, gell? Vorsicht! Ja, sind mer da? Noch nicht. Da hinten irgendwo. Stupid girl! Ui. Oder so, ja. Kriegsgebiet. Close. Keep rolling. Alter. Jetzt wird's mal Zeit, dass ich hinten ankomm. Da sind mer, jawohl. There! Our prize, ripe for the taking! Go, go quickly! The only way to get up there is through those cave tunnels. Und jetzt hockt er. Wo hockt er dann? Get the car in place down here. I'll lower the body onto it. Yes, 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 yes. She'll be ready, as I will. Oh, you'll be as Erreiche die Karosserieplattform. As you are on the inside, my love. Ja, wie kumm ich nur uff? Da is e Loater. Alter, da bin ich immer. Oh, when I would see this day, my magnum opus. Joy! Oh. Ja, schaut mal, das war ein Buzzard. Something here. Das Begrüßungskomitee. Also, mehr oder weniger Lampen gehabt. Fernglas. Kaa Lampen, ja gut. Dann halt nix. Eins von drei. Maybe I could zip down this. Moment, haben wir gleich. Flashlight. Handy. Was sagt der? Flashlight? Achso. Ah, Lampen. Wo haben wir's denn? Da is. Ja, gut. Still works too. Auf der 3 hab ich meine Taschenlampen. Ja, gut. Mann, ich schot nicht, oder? Für mehr Durchblick. Was ist der, dumm is er. Und das is nicht der Terminator. Pass auf. Oh. Etwas Wasser. Alter, wir sagen drei Viertel die Flaschen, hä? Lang schon. Generator? Ohne Bedeutung, oder? Oder braucht er den? Yes! There you are, Saint. And you got the whole world up Ja, ich bin da rum. Komm gleich. You got a choice to make. Which one shall be your bride? Wähle eine Karosserie. Choose. Get down here so we can escape with our skins. Ja, Moment. Eine Karosserie kann ich mir aussuchen. Pass auf. Ja, wo? Ah, da vorn. Schaufelface. Wild Hunt. Death Rattle. Die Roller. Ja, wen nemm ich? Das ist mal nicht der klassische, oder? Aber am Anfang kann man eigentlich. Wen nemm ich da? Nehmen wir den? Nein, den mag ich nicht. Ja, warte mal, wo war denn der andere? Ich nemm erst einmal den da, gell? Später dann mal wechseln. Ja, grüß Gott. Ausweichen. Auf Space. Die kommen. Oh. Ja, schneller. Ja, schneller, Toter. Dieser Volldepp. So, wer mag noch? Ja, natürlich immer in Überzahl, gell? Die Säcke. Warte, fix. Geh weg. Ein klares K.o. war das. Ja, da war der Trottel von hinten. Oh. Oh Gott, sie schießen. Moin doch. Geht das? Schnell weg da. Deckung! Geht aber runter. Please, do not let us be set aflame. Alter. Pass auf, was sagt denn? Mittlere Maustasten. Und dann A oder D. Zum Rammen. Shoot for the fuel tank! Moment. Voll. Light up the gasoline tank! Autobahn. Schnell weg da. Die sind ein bissel sauer, gell? Die Herrschaften. Ich wüsst nicht, warum. Ui. Yes, saint, yes, creatures of the underworld, but ponder the prize. Vorbei. Ist schon hin. Ja gut, wir haben's. Hauptmission abgeschlossen. Oh, praise be! We're alive and free of the graveyard. Wait, but something's loose. I can fix it now if you stop, or later at my sanctum. It's your choice. Reparieren. Pass auf, auf E. Schau mal, It needs repairs now. Geht das? Der flickt ja das Auto immer wieder zusammen. Ja, dauert grad ein bissel. Ich mein, geht später schneller, gell? Wenn du ein bissel upgraden tust. Ja, hast das. Weiter geht's. Zurück im Versteck, tät ich sagen. Oder warte mal. Suchbereich. Man könnt ja schnell mal umschauen, oder? Hat grad mal ums Eck gehen. Ja, ich schau mal nach, pass auf. Durch die Wüste. Pass auf, was haben wir denn da? Ja, grüß Gott. Jemand daheim? Lie low here. Ja, seht das. So behandeln die ihre Besucher. Voll. Immer fleißig auf die Schnauze, gell? Grad das hilft. Pass auf. Etwas Beute. Da mal Schrottteile. Eins von zwei. Ja, im Grunde muss es nicht so gehen, aber man kann's, wenn man mag. Das war alles. Stufenaufstieg. Ah, da sind wir. Pass auf, Chumbucket. Zurück ins Lager.